Si estás buscando audífonos para gaming competitivo y que no sean IEMs, necesitas estos de aquí. Cuestan $70 y tienen un driver de 50 milímetros con imán de neodimio, que te va a dar una ventaja brutal en gaming competitivo. Son los Kiwi Ears Altruva, y lo que más me impresionó es su precisión. Ese driver con neodimio y diafragma reforzado les da bajos rápidos, medios super claros y agudos detallados, y todo esto sin fatiga. Además de tener un diseño open back, sí, como los audífonos de estudio de $300, y esto amplía muchísimo el soundstage. Así que en un shooter competitivo vas a sentir perfectamente de dónde vienen los pasos y disparos. Básicamente te sientes como Daredevil con estos audífonos, y no estoy exagerando. Y en juegos AAA también brillan bastante. Hasta los sonidos ambientales como el viento o las pisadas se sienten realistas y envolventes. Y ojo que si tú odias los IEMs, estos audífonos son una excelente alternativa, ya que son súper cómodos y no te generan nada de presión, e incluso traen un cambio de almohadillas y un conector 4.5 adicional para que uses con una tarjeta de audio y puedas mejorar muchísimo más el audio. Ya los he estado utilizando durante varias semanas y te puedo decir con toda confianza que si quieres unos audífonos gamer y que no sean IEMs, estos de aquí son simplemente tu mejor opción. No vas a encontrar un mejor sonido y posicionamiento que este en unos audífonos gamer. Y por $70 los Altruva no solamente son una joya para la música, también son una herramienta competitiva en gaming que sí o sí te va a traer una muy buena ventaja. Yo los usaría sin ninguna duda para competir o jugar rankeds. ¿Tú los probarías para jugar competitivo? Te dejo un enlace en mi bio y no te olvides de seguirme.